nii , ma ei tee siis neid kaarti . aa , lol . nii ma saan vahepeal peale panna , jah , see on päris hea , aga enne ma küsisin , siis pidi segama jääma , nagu kui ma küsisin seda , et kas see kaart jääb segama . siis nagu kõik ütlesid , et see kaart jääb segama . vaatame , mis saab siit . vaatame praegu , jälgime pardjoki . keegi on juba seal piti sees vist . aga kas nad lähevad peale ? viskab flashbangi . ja pitis on üks inimene ees ja kas ta on aviga ? või ta oli M4-ga , ma praegu ei näinudki . tahaks seda piti inimest näha , ei , ta on M4-ga . M4-ga on keegi pitis , aga pardjokk praegu läheb tagasi ja ilmselgelt nad vahetavad A , B vastu ära . ning liiguvad B poolt , jah , poole . vabandust , onju . nii , aga Miner on seal samas ees , vaatame , mis teeb nüüd , kas Miner saab kill'i . võttis just siiku pealt ära , aga nägi , et keegi on tulemas . ja Miner saab esimese kill'i , kas saab ka teise kill'i ? Mineril on võimalus . ja nüüd vaatame , pardjokk on minemas midist peale , aga ei , ta ei lähe midist lõpuni . ikka läks midist lõpuni . mis saab siin ? Meh võtab ühe kerge , teise kerge killi . kas siit tuleb klatš , kas siit tuleb klatš ? ei tule siit klatši , ei tule . aeg hakkas ka jällegi väheseks jääma ja nii edasi . ma ei saa aru , kuna see mäng läbi saab , sellepärast et ma reaalselt ei tea , kuna see mäng hakkas . see 1.6 suri siis välja , kui Go välja tuli . aga vaata , kui palju tegelikult mängib 1.6 siiamaani . tegelikkuses mängib ikka 1.6 väga palju inimesi . nagu reaalselt ikka väga palju inimesi . ja kes see rassis praegu , Partjok tõmbas praegu Mehhile niimoodi peale , et Mehhil oli alles granaat käes . ja Knight võtab järgmise kill , aga Snuffi võtab kohe ka Knighti maha , mis on praegu väga positiivne CT-le . vaatame , mis siit saab nüüd . kurat , ta vahetab nii valel ajal vale inimese peale . Pardjok on minemas longist peale . või nad ikkagi taanduvad B-sse , jep , nad taanduvad B-sse . 3v3 vist , Miner , Koliss ja Snuffi , jep , nad taanduvad B-sse ja B-s on uuesti Miner ees ootamas . aga ma tahaks näha , kas keegi midis ka läheb . ei lähe keegi midist . võtame Mineri , Miner on juba B-s sees . Miner tegi selle lüke ja kuulis , et keegi on tunnelis tulemas ja nüüd peaks hakkama ka oma mehi tulema ja Snuffi võtab ühe kill'i . ja Knight on juba sees ja Miner võetakse maha  nüüd on Snuffi , ei , Koliss , Koliss on action'is , võtab ühe maha ja nüüd on 2v1 , kas Koliss ootab ära oma meeskonnakaaslane ja ootas ära ja kas siit tuleb , kas siit tuleb praegu klats Tonighti poolt ja Tonight võtabki selle klatši ära praegu . Tonight võttiski selle klatši ära ja kas nüüd tõesti FU võitis selle mängu ? kas see mäng ongi läbi ja FU võitis selle mängu ? tundub vist sedamoodi , GG juba kirjutati chati ja keegi ei liigu mitte kuskile . ja selle mängu on võitnud vist Faval Union